7, Vaquí les Boulettes Basket. Alors j'annonce, j'aimerais un peu d'applaudissements pour les joueurs, s'il vous plaît. Le numéro 4, Cortés Adam. Le numéro 5, Oya Mathieu. Le numéro 6, Gelino Arthur. Le numéro 7, Kéchar Swan. Le numéro 8, Villemur Simon. Le numéro 9, Duplex Tony. Le numéro 10, Vincent Tom. Le numéro 11, Defreta Rémy. Le numéro 12, Artila Raphaël. Le numéro 13, Verfal Andrea. Le numéro 14, Abadi Clément. Le numéro 15, Manzu Ancelin. Alors, pour le coach, François Belpère, Yannick Abadi et Laurent Mounir. Maintenant, pour les U17 Toulouse Basket Club. Le numéro 4, Roche Rémy. Le numéro 5, Pierre-Louis Castex. Numéro 6, Belin Tissandier Théo. Le numéro 7, Laversen Charlie. Le numéro 8, Vicence Valentin. Le numéro 9, Dano Gabriel. Le numéro 10, Khan Medou. Le numéro 11, Ndao Abdoulaye. Le numéro 12, Diarra Buffon Maurice. Le numéro 13, Magassouma Ismaëla. Le numéro 14, Pomar Mathis. Ensuite, le coach principal, Mathis Rambo. L'assistant, Florian Garcis. Je vais aussi annoncer la table. En arbitre 1, on aura Kevin Asmat. Arbitre numéro 2, Corentin Parisis. Au marqueur, Tom Laurence. Au chrono, Corinne Lafort. Au CT, Lorraine Simi. Et à l'aide-marqueur, Sandra Descoings. Alors, on va faire La Ligue Occitanie Basketball s'engage dans la démarche de lutte contre les incivilités impulsée par la FFVB. Amis basketteurs, nous partageons les mêmes valeurs. Respectez les joueurs, les arbitres, les OTM et le public. Encouragez votre équipe, soutenez-la, applaudissez-la. Restez fair-play tout le long du match. Partagez ce moment avec votre entourage, votre club, votre équipe. Ces valeurs composent notre basket, gardez-les à l'esprit et que le meilleur gagne. Depuis quelques années, nous avons constaté une augmentation du nombre d'incivilités sur et au bord des terrains. La Ligue régionale, les comités et les clubs condamnent fermement ces actes. Les instances souhaitent conserver les valeurs et l'esprit de ce sport. Nous avons tous un rôle à jouer dans le développement et l'évolution de l'éthique. Allez. Allez, les gars, en place. à nous ou pas ? pas passer le pied arrière. C'est pas comme je t'ai fait. Allez, je vais. Allez, Ouais, ouais.